Croeso I chi'r Oedfa bore yma. Gobeithio bod chi wedi derbyn y canoenia. Mae nifer y goeddiadau yn ddi bore yma. Sul nesaf bydd y Gweinidog gyda ni fel arfer am 9:45. Fydd ymarfer côr nos Mawrth hefyd am 7. Hefyd fydd taith gerdded nos Fercher y 10 Ebrill am 6 o'r gloch. Mae manylion cyfarfod yn y daflen I chi. Bore coffi dysgwyr ar ddydd Sadwrn Ebrill y 6 yn Tabernacl Porthcawl. A hefyd mae yna baned a sgwrs ar ddydd Iau Ebrill y 4 am 9:10 yn Caffi Fresco. Hefyd, os gai dynnu sylw chi hefyd at y mawl ar draeth Coney Beach yr wythnos nesaf Sul Ebrill y 7 am 3 o'r gloch. A hefyd mae yna fanylion fyna hefyd os nad yw'r tywydd yn addas. Ac yn ola hefyd nos Iau Ebrill y 4 am 7. Bydd Merched y Wawr yn cwrdd yn y festri ar gŵr gwadd fydd y comandant John Daniel o'r heddlu. Fe wneir y casgliad yn awr. Bore da. Gai ddim un o fendith y Pasg I bob un ohonoch chi. Crist a gyfododd, efe a gyfododd yn wir. Ia. Wrth I ni ddathlu gyda'n gilydd felly at gyfodiad yn harglwydd Iesu Grist ni fel un a goncrodd marwolaeth I hun. Diolch gychwyn gyda chydig o adnodau a gweddi. Peidiwch ag arswydo yr ydych yn ceisio Iesu, y gŵr o Nasareth a groeshoelwyd. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi. Fel y dywedodd y byddai dewch I weld y man lle bu'n gorwedd, ac yna ewch ar frys I ddweud wrth I ddisgyblion. Ond yw ti pwy, lol oedd yr hanesion hyn, a gwrthodasant gredu'r gwragedd. Ond chododd Pedr ar rhedeg at y beth, plygodd I edrych, ac ni welodd ddim ond hieniau, ac aeth ymaith gan ryfeddu wrth o'i hun at yr hyn oedd wedi digwydd. Dwch ni weddio. O ddew ein tad, nefol a sanctaidd, da ni'n plygu yn llawen wrth dy bron di y bore yma. A hynny ar Sul y Pasg, Sul yr atgyfodiad. Ac felly, da ni'n gofyn I ti arglwydd yn cynorthwyo ni, I brofi o'r newydd, gwefr y digwyddiad rhyfedd hwn fod Iesu yn fyw, ac yn real yng nghalon pwy bynnag sy'n credu yn ei enw. Os gweled i'n dda yn rhydedda ni ath bresenoldeb yn yr oedfa hon, a phlyga ni I daddoli mewn ysbryd a gwirionedd, mwyn Iesu, ein ceidwad byw. Amen. Fe gadwch chi ni droi at yn hemyn gyntaf, sef emyr hif 550 a 5. Emyn 5, 5, 5. Heddiw cododd Crist yn fyw, halleluia. Llawen ddydd o foliant yw, halleluia. Dioddefodd angael oes, halleluia. Ein prynu ar y groes, halleluia. Ac yn y blaen, emyr hif 550 a 5.
A darlleniad oedd lyc 24, penillion 33 i 49. Yn ôl lyc, ni welodd y gwrageddna Peder Iesu yn gynnar y bore Sul hwnnw yn yr ardd. Roedd 2 ddyn wedi dweud wrth y merched fod Iesu yn fyw, ond doedd yr apostolion ddim yn credu ei stori. Aeth 2 o ddylunwyr Iesu adref i Emais a cael y profiad o siarad a thorri bara gydag ef. Dyma beth sy'n digwydd nesaf. Ymhen dim o'r amser, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddweud wrth nhw oedd, mae'n wir, mae'r raglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Simon Peder wedi ei weld. Yna, dyma'r 2 yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith, a sut wnaeth nhw sylweddoli pwy oedd Iesu oedd iddo dorri y bara. Roedden nhw'n dal i siarad am y peth pen ddaeth Iesu a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Roedden nhw wedi cael braw. Roedden nhw'n meddwl ai bod nhw'n gweld ysbryd, ond dyma Iesu yn gofyn iddyn nhw, beth sy'n bod? Pam dych chi'n amau pwy ydw i? Edrych ar fy nwylo am traed i. Fi sydd yma go iawn. Cyfforddwch fi. Byddwch chi'n gweld wedyn mai dim ysbryd ydw i. Does gan ysbryd ddim cof ag ysgyrn fel hyn. Roedd yn dangos ei ddoelo a'i draed iddyn nhw wrth dweud y peth. Roedden nhw'n teimlo rhyw gymysgedd o llawenydd a syfrydandod ac yn dal i fethu credu peth. Felly, gofyn wrth Iesu iddyn nhw, oes gennych chi rhywbeth i fwyta yma? Dyma nhw'n rhoi dan o bysgodyn wedi ei goginio iddo, a dyma Iesu yn ei cymryd ei fwyta o flaen ei llygaidd. Yna, dwedodd wrth nhw, pan o'n i'n gyda chi, dwedos fod rhaid i'r cwbl ysgrifennodd Moses amdana i yn y gyfraith, a beth sydd yn y lyfrau proffwydi a'r salmau, ddod yn wir. Wedyn, esboniodd iddyn nhw beth mae ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud mwyn iddyn nhw'n ddeall. Mae'r ysgrifau yn dweud fod y Mesaia yn mynd i ddioddef a marw, ac yn yna dod yn ôl yn fyw 2 ddydd wedyn. Rhaid cyhoeddi'r neges yma yn Jerusalem a thrwy'r gwledydd i gyd, fod pobl i droi cefn ar ei pechod a bod Duw yn barod i faddau iddyn nhw. Chi ydy'r lysgad dystion sydd wedi gweld y cwbl. Felly, dwi'n mynd i anfon beth wnaeth fy nad a'i addo i chi. Aroswch yma yn y ddinas, nes i'r ysbryd glân ddod i lawr a chwisgo chi gyda nerth. Diolch, Felicity, am darlleniad yna ar yn cyfar ni y bore yma. Wrth gwrs, yn gyfarwydd iawn i ni gyd yn dydy'r darlleniadau yr atgyfodiad. Ac, ni weld sa Mali'n helpu fi bore yma. Ni di helpu fi? Neu? Mae genna fi fan hyn, de. Ti di o blaen? Pan dyn ni'n meddwl am hanes Iesu Grist a'r hyn sydd wedi digwydd dros y dyddiad diwethaf. Ti di fyny fama. Dyn ni gyd yn gyfarwydd efo hanes Iesu Grist ydan. A beth gennym fi fan hyn, reit, ydy darn ugian ceiniog. So,
mae'r darn 20 ceiniog yma'n cynrychioli Iesu Grist bore yma, iawn? So ni di afal yn hwnna miliad? Dyna ni. Felly pam da ni yn meddwl am y Pasg, y dydd Gwener y Groglith, beth da ni'n cofio amdano fo? Da ni'n cofio wrth gwrs yn dydan, am Iesu Grist yn marw ar y groes dros da ni'n dydan. Ac y ffordd oedd hwnna'n ofnadwy o dris ar yn cyfar ni. Ac felly, be nath ddigwydd wedyn ydy, nath nhw rhoi Iesu Grist yn y bedd, so mae gen i fi amlen o fama, efo'r bedd yna fo. Reit? A gwynaf trist. So dwi am roi eisiau ti roed yr 20 ceiniog i fewn yn yr amlen, reit? Oherwydd, mi roedden nhw wedi deud, i wneud yn siŵr bod Iesu Grist yn aros yn y bedd. Nath nhw i roed o yna, reit? Dwi'n plygu hwn. Dwi'n hwnna di seli rwan? Yndi? Dwi'n 20 ceiniog ddim yn mynd i ddod o'na, na di? So dwi'n plygu hwnna. Reit? Ac felly ar ôl roed Iesu Grist yn y bedd, reit? Mi nathon nhw wneud yn siŵr bod o ddim yn dod o'na, ac felly nathon nhw rowlio carrag mawr dros geg y bedd. Felly mae gen i fi amlen o fama. Efo'r garreg yna fo. Reit, ti am roed hwnna fewn yn yr amlen yma? Si. Felly dwi'n tynnu hwnna, a dwi'n selio fo eto. Reit. Ac felly, mwyn wneud yn siŵr, bod oes dim byd yn digwydd i Iesu, mi roedd yna filwyr hefyd ar geg y bedd. Ac felly mae gen i fi amlen y fan hyn efo milwyr arno fo. Ni wedi rhoi yr amlen yma i fewn yn amlen y milwyr. A dyn ni'n selio hwnna. A dyna ddigwyddodd pan gafodd Iesu Grist i roi yn y bedd. Wrth gwrs, doedd neb yn gallu mynd ato fo nag oedd. Oedd y milwyr wedi gwneud yn siŵr o hynny. Ond, ar ddydd Sul y Pasg, pam oedd wedi gwawrio, ti'n gwybod beth ddigwyddodd? Wedi dod yn ôl yn fyw. Dyna ni'n agor yr amlen. Fel ydi hwnna. So mae gen i amlen y milwyr gyntaf. Agor di amlen y milwyr. So pa amlen sgynnon ni wedyn? Agor di hwnna be mae'n dweud. Y garreg. Ti'n cofio be nathon ni roed yn y garreg? Y bedd, ie. Gan i weld agor di amlen yna wrwan. Dyna ni. A beth sydd wedi bod o fanna? Amlen y bedd, a wrth gwrs y gwynaf trist. A beth sydd wedi fod yn yr amlen yna? Be nes i roed yna fo? Neu be nes di roed yna fo? Darn o be? Iesu Grist, fel yr 20 ceiniog. Agor di'r amlen yna rwan. So beth yna fo? Na? Does dim byd yn y bedd. Wrth gwrs, mae Iesu Grist wedi dod yn ôl yn fyw. A dyna, da ni'n gofio adag y Pasg ynde. Y llawenydd bod Crist wedi dod yn ôl yn fyw. Ond wedyn da ni'n gofio, lle mae Crist wedi mynd felly? A ti'n gwybod lle? Gian ceiniog o fan hyn yn agos at ein calonna ni. Oherwydd dyna ydyn ni'n ei gofio ynde. Ydy bod Crist wedi dod yn ôl yn fyw oherwydd bod o'n caru ni. A da ni'n gallu llawenhau yn hynny. Ni wedi gofio hynny? Diolch ti. Diolch am helpu. Diolch o fawr. Wel ia, mae'n
Dwi'n siŵr bod fi wedi bod yn symud hwn. Mae'n ddrwg gen i bobl sydd ar Zoom. Dwi'n symud i bob cyfeiriad. Ond, ia, llawenhau yn dydi. Da ni'n llawenhau y bore yma yn y bedd gwag, yn y Crist atgyfodedig. Ac felly gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiwyn tad, da ni yn diolch bod ni yn gallu troi at ti mewn gweddi ac yn llawenhau dy fod ti yn fyw y bore yma. Yn diolch dy fod ti wedi concro'r bedd a hynny ein mwyn ni. Arglwydd, ni wyddon ni yn bod ni yng nghanol y Gwanwyn. Da ni'n gweld bywyd newydd o'n cwmpas ni. Da ni'n gweld yr wyn a'r planhigion, y cennin Pedr ym mhob man a gwyrddni yn dechrau dod yn ôl ar ôl tymor y gaeaf. A'r Arglwydd, da ni'n diolch bod yna obaith i'w gael yn y bywyd newydd yma. A da ni'n dathlu y bywyd newydd hefyd sydd ei gael yn o ti drwy Grist Iesu. Fel cododd Crist i fywyd newydd ar y trydydd dydd, wedi ti wedi codi nina hefo ti. Fel y dath Crist at ei ddisgyblion yn ddigalon ar y ffordd i emaes, da ni'n gofyn i ti yn ein amheuon am hanobaeth nina i brofi presenoldeb Crist, a hynny yn ein calona ni. Fel daeth Crist i ganol pryder ystafell oedd ar glo, gyda geiriau o gysur, gad i nina hefyd yng nghanol ym pryderon glywed Iesu yn dweud tangnefedd i chi. Ia, Arglwydd, wyr i ti, wrth i ti ddangos dy hun i'r disgyblion, wyr i ti yn gaddo gobaith a heddwch ac yn gaddo tangnefedd, Arglwydd, i bob un ohona ni. Da ni'n cofio, Arglwydd, gwacder y bedd y bore yma, a da ni'n cofio ac yn dathlu mae gwag i'w ymffrost angau y bore yma hefyd. Da ni'n dathlu heddiw fod Iesu eto yn fyw. A gai ofyn i chi i ymatab i'r weddi yma rwan, pan ydw i'n deud nid i'w ef yma i chi adrodd y mai wedi ei gyfodi. Cofiwn am gwestiynu yr angal i'w ddilynwyr. Pam ydych chi'n ceisio ymhlith y meirw yr hwn sy'n fyw? Nid i'w ef yma, y mai wedi ei gyfodi. Clywson sut y dalwyd Crist gan ei elynion, sut y cafodd ei brofi, ei watwar a'i giro, chwiliwn amdano heddiw ymhlith arwyr a fethodd. Pam ydych chi'n ceisio ymhlith y meirw, yr hwn sy'n fyw? Nid i'w ef yma, y mai wedi ei gyfodi. Clywson sut y traddodwyd ef i farw, sut yr hoelwyd ef ar groesbren, sut y dywedodd gorffennwyd. Chwiliwn amdano heddiw ymhlith syniadau a mudiadau a fethodd. Pam ydych chi'n ceisio ymhlith y meirw, yr hwn sy'n fyw? Nid i'w ef yma, y mai wedi ei gyfodi. Clywson sut y daeth y gwragedd at y bedd, y trydydd dydd, a chredu. Clywson sut yr amheiodd y disgyblion fod Iesu eto'n fyw. Ia, chwiliwn amdano heddiw, y bydd cen ddadleuon y gorffennol. Nid i'w ef yma, y mai wedi ei gyfodi. Dathlwn heddiw felly, brofiad bora'r trydydd dydd. Dathlwn heddiw mae Iesu'n fyw. Bydded iddo fyw yn ein profiad a'n bywyd bob un. Bydded iddo fyw y mywyd ein heglwys leol a thrwy'r eglwys gyfan. Bydded iddo fyw y mywyd ein cymdeithas, ein gwlad a'n byd. Ni cheisiwn mwyach ymhlith y meirw, yr hwn sy'n fyw ac yn teyrnasu am byth. Oherwydd y mae yn wir wedi ei atgyfodi. Gadwch i ni gydadrodd y weddi a ddysgodd yr arglwydd Iesu i ni.
Ein tad o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wychus, megis yn y nef, felly ar y ddiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac o'n i gyfer rwan i gannu os da ni isio, neu i wrando a chlywed can o'r enw Hallelujah, mae Crist yn fyw. Felly mae hwn efo dipyn o fynd yna fo. Mi gewch chi godi, mi gewch chi glapio, mi gewch chi beth bynnag ydych chi isio, ond mae o'n gan o'r foledd. Felly gadwch chi ni wrando ar hwn gan Meili'r Geraint, Hallelujah, mae Crist yn fyw. Ac ymunwch o'r mae'r geiriau yn ymddangos ar y sgrin. Defrwch, mae na reswm i ddathlu. Mae ddeiad bob pechod yn enw yr Iesu. Y groes, roedd dy waed i yn llifo. Ond ar y trydydd diwrnod mi godaeth di eto. Mae gen ti bwer dros farwolaeth, yno ti mae ein gobaith. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe gadw ni. Hallelujah, amen. Codwch, mae na reswm i sefyll. Mae'r gelyn wedi colli'r ffrwydyr, mae Crist wedi ennill. Y beth, lle roedd ei gorffef yn gorwedd. Y garreg wedi rolio i ffwrdd i agor drws tragwyddoldeb. Mae gen ti bwer dros farwolaeth, yno ti mae ein gobaith. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe gadw ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe gadw ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod i ddiw. Hallelujah, fe gadw ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen, mae Crist yn fyw. Fe gadwch chi ni droi at emyn 549. 549. Fe dorodd y wawr sancteiddiau'r y dydd, fe ddrychwyd yr iau, mae'r cadarn yn rhydd.
Fe gododd y ceidwad boed moliant I ddiw, fe goncrwyd marwolaeth, mae'r Iesu yn fyw, ac yn y blaen 549. Wel ia, Crist a gyfododd fe a gyfododd yn wir. A ma'n cael o'na ni bore yma yn gorlifo a llawenydd. Diolchgarwch hefyd wrth I ni ddathlu at gyfodiad yn harglwydd am gwaredwr ni. Pan dyn ni'n meddwl am y darlleniad wnaethon ni I glwad, mae yna sawl peth mewn gwirionedd yn y darlleniad hwnnw. A da ni'n cychwyn, nathon ni gychwyn yn dod gyda'r ddau oedd yn dod yn ôl I Jerusalem. A'r ddau oedd yn dod yn ôl I Jerusalem, wrth gwrs oedd y ddau oedd yn cerdded ynde. Ac pan da ni'n meddwl am ffordd y maes yn benodol felly, da chi'n gwybod, pan da ni'n meddwl am y digwyddiadau ddigwyddodd yn ystod yr wythnos fawr, wrth gwrs, mi roedd y ddau oedd yn cerdded I maes. Mi roedd nhw wedi bod yn rhan o'r swp olaf o bosib, wedi gweld Iesu'n cael ei fredychu, ei arestio, o flaen y Sanhedrin yn cael ei gwestiynu, yn cael ei roi o flaen Herod, o flaen Peilat, yn cael ei gondemnio i'w farwolaeth. Yn gosod coron o ddrain am ei benno, yn gwneud hwyl am ei benno, yn ei watswar o. Yn gorfodi iddo gario y groes ei hun. Ac yna arhoelio i'r groes, y boi na rithrol, oedd yn rhaid iddo ddioddaf ynddo. Cyn iddo wiro I ben gorffenwyd. Hynny cyn iddo gael ei dynnu lawr a'i osod yn y bedd. Dyma beth aeth I disgyblion drwyddo fo. Gweld rhywun oedd yn athro, yn ffrind, yn fentor, un a ddangosodd ffasiwn gariad a thosturi tuag atyn nhw, a welodd gwerth ynddyn nhw. A bod y person hwnnw, Iesu Grist, yn marw. Pan dyn ni'n meddwl am y disgyblion, sut fath o beth oedd yn mynd trwy meddyliau nhw, sut deimladau ac emosiynau oedd nhw'n ei brofi yr adag honno. Tristwch o bosib, anobaith, meddwl fod popeth ar ben, ofn, cywilydd o bosib, euogrwydd, calon dron. Dyma yr emosiynau a'r teimladau o bosib fydda'r disgyblion
wedi ei brofi. Y rhai oedd yn cerdded i maes yn ogystal â'r rhai oedd yn yr ystafell oedd ar glo. Mi wyddon ni wrth i'r Cris atgyfodedig ymddangos i'r ddau o maes, fe newidiodd pethau'n do. Fe newidiodd y teimladau'r emosiynau hynny. O dristwch i lawenydd, o anobaith i obaith, tangnefedd, fo na angerdd, fo na egni, fo na oleuni. Dychmygwch ynde, syndod ang anghrediniaeth y disgyblion wrth iddyn nhw ddod ar draws Iesu, yr Iesu atgyfodedig. Mae tristwch nhw yn cael ei droi yn llawenydd. Wrth iddyn nhw sylweddoli bod ei hathro anwyl a gafodd ei groeshoelio bellach yn fyw. A mae'r cyfarfyddiad hwn ar y Cris atgyfodedig yn atgoffa ni waith pa mor llwm y gall yn hamgylchiadau ymddangos fod gobaith yng Nghrist. Mae atgyfodiad Iesu yn sicrhau ni o allu Duw i oresgyn marwolaeth a dod â bywyd newydd. Yn union fel y profodd y disgyblion bresenoldeb Crist, gallwn ni na hefyd ei brofi y bore yma. Profi'r gobaith y llawenydd a thrawsnewidiad. Yr hyn welon ni hefyd ydy bod Crist yn agor meddyliau'r disgyblion ynde. I ddeall yr ysgrythyra gan ddatgelu sut mae proffwydoliaethau wedi rhagfynegu ei farwolaeth o a'i atgyfodiad o. Yn yr un modd, mae'n agor yn meddyliau ni am gyffred dyfnder cariad Duw tuag ato ni. Nid digwyddiad hanesyddol yn unig yw'r atgyfodiad o'n cyflawniad ynde, cynllun iachawdwriaeth Duw. Yr un sydd wedi cynnig i ni faddeuant a chymod ac addewid. Yr hyn welon ni hefyd yn y darlleniad ydy bod Crist yn comisiynu i'r disgyblion rannu'r newyddion da. Mae Iesu'n comisiynu'r disgyblion i fod yn dystion ynde. Yn dystion i'w atgyfodiad o. Gan gyhoeddi a rhannu'r newyddion da i'r holl genhedloedd. A mae'r comisiwn hwn yn ymestyn i ni heddiw hefyd. Da ni'n cael yn galw yn dydan ni o rannu'r newyddion da am atgyfodiad Crist, am gariad a heddwch sydd i'w gael trwyddo. A da ni'n gwahodd eraill hefyd i brofi'r gobaith ar iachawdwriaeth sydd i'w gael. Mae'n bywydau yn unigol fel capel, fel gofalaeth, fel Cristnogion yng Nghymru heddiw. Yn dod yn dystiolaeth fyw o ras a chariad Duw. Ac wrth gwrs yr hyn welon ni hefyd ydy bod nhw'n cael ei nerthu gan yr Ysbryd Glân. Cyn esgyn nefodd mae Iesu'n addo anfon yr Ysbryd Glân i'w ddisgyblion, gan ei grymuso nhw ar gyfer y dasg sydd o'i blaenau nhw. Mae'r un ysbryd hwn yn grymuso ni heddiw hefyd. Gan yn llenwi ni gyda dewrder, doethineb a chryfder i fywyn ffydd yn feiddgar. Mae'r Ysbryd Glân yn harfogi ni'n dydy. Yn harfogi ni i fod yn gyfryngau trawsnewid yn ein cymunedau ni. I ddeud am gymod a gobaith i fyd sydd mewn angan difrifol. Mi wyddon ni am nifer heddiw sydd angen profi cariad a heddwch Duw.
sy'n angen profi'r gobaith hynny a'i gysur o. Mae yna Gristnogion heddiw sydd yn ei chael hi'n anodd i ddathlu'r atgyfodiad. A hynny dan gysgod rhyfel. A mi wyddon ni am Gristnogion ar draws y byd sydd yn ei chael hi'n anodd heddiw. Yn meddwl am Gristnogion yn y Dwyrain Canol ac yn enwedig yng Gaza ac mewn rhannau eraill o'r byd lle mae yr atgyfodiad heddiw yn anodd. Ond mi wyddant hefyd bod Crist yn Gris sydd yn cydgerdded gyda nhw, yn un aeth i'r groes. Yn ei galar nhw, mae Crist yn cydgerdded. Y rhai sy'n gwynebu anghyfiawndera, y rhai sydd yn profi treialon bywyd. Gadwch i ni ildio arweiniad yr ysbryd gan ganiatáu i allu ef weithio trwom ni mwyn dod â chariad a heddwch a neges yr atgyfodiad a bywyd newydd i'r holl fyd. Ac felly wrth i ni ddathlu'r Pasg, gadwch i ni lawenhau yn reality atgyfodiad Crist a'r adnewyddiad o ddechreuadau newydd a ddaw yn ei sgil. Wedyn ni ddod ar draws Crist atgyfodedig yn bywydau, gadwch i ni fod yn dystion ffyddlon o'i atgyfodiad o. Ga rannu'r newyddion da, phawb y deun ar ei traws. A bydded i ni gael yn grymuso gan yr ysbryd glân i fyw fel cyfryngau gobaith a chymod mewn byd sy'n hiraethu am olwyni Crist. Efe a gyfododd. Efe a gyfododd yn wir. Wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn, gadwch i ni ganu emyn 482. 482. Ai am fy meia i, dioddefodd Iesu mawr. Pan ddaeth yn grym ei gariad ef o entrych nef i lawr. Ac yn y blaen, 482.
Daeth y Crist atgyfydedig a sefyll ymhlith i ddisgyblion a dweud, tangnefedd i chwi. Pan welsant yr arglwydd, llawen ychodd y disgyblion. Tangnefedd yr arglwydd a fyddo gyda ni bob amser. Dwch ni weddio. Bendigedig wyt ti arglwydd yw yr holl greadigaeth. Trwy dy ddaioni mae gennym ni y bara hwn i'w affrymu. Roedd y ddeiar a gwaith dy ddwylo. Fe ddaw i ni yn fara'r bywyd. Trwy dy ddaioni mae gennym ni hefyd y gwyn hwn i'w affrymu. Ffrwyth y winwyddau a gwaith dwylo dynol. Fe ddaw i ni yn ddiod ysbrydol. Dyn ni'n diolch dy fod ti'n gwahodd ni at dy fwrdd. Yn diolch bod ni'n gallu ymgynnull ger dy fron i gofio'r hyn a wnes drosto ni. I gofio am daberth di. Ac i lawenhau yn datgyfodiad di y bore yma. Ond wrth ddod fel teulu o amgylch dy fwrdd, gweddion yn ogystal heddiw dros deulu poen a gofid. Poen siom colli iechyd a gofid a hiraeth colli anwyliad a ffrindiau. Ni allwn yn well neu cyflwyno ei thofal grasol di ein tad, a roi diolch am bob gofal a stynnu'r iddynt gan ei teuluoedd. Arglwydd, rwyt yn denu a'n croesawu ni, wedi'n gwacau o bob balchder ac yn newynu am dy ras. A hynny i thledd di, gledd dy deyrnas. Dim ond yma wrth dy fwrdd di o arglwydd y cawn yr ymborth, y mae'n hyneidian crio amdano fo. Nertha ni a phortha ni arglwydd da. Oherwydd trwy'r bara hwn a'r gwyn hwn, ac yn ddynt y dawd y gariad i gwrdda ni. A bydd eith fywyd yn gwneud yn gyflawn y nerth a gogoniant dy deyrnas. Amen. Mae gydwch chi ni wrando ar eiriau sefydlu swper, fel mae'n cael ei osod gan Iesu ei hun yn Efengil yn ôl Mathew. Ac i'r swper olaf cynta hwnnw. Ac wrth iddynt fwyta cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi'r disgyblion a dywedodd, cymrwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dywelldir dros lawer maddeuant pechoda. Rwy'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth y winwydden. Hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac oedd iddynt gan ni emyn eithaf allan i fynydd yr olewydd. Mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Ewch gan hynny felly a rhannwch yr elfennau i blith eich gyd Gristnogion. Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef ac ymerodd fara, efe a'i torodd, gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trostoch chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano.
Yn yr un modd hefyd fe filodd o mewn cwpan o win cyffredin, gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin coff amdano. Dduw'r gwirionedd, yr ydym wedi gweld dan llygaid a chyffwrdd andwylo fara'r bywyd. Cryfhau'n ffydd y Pasg yma, fel y tyfwn mewn cariad at ti ac at ein gilydd. Trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig. Amen. Wel, gadwch i ni ganu ein hemyn olaf sef 564. 564. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaeth fyw, yn fwy na choncwerwr drwy gariad mab Duw. Ei profi gorthrymder, neu newyn neu gledd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaeth fyw, yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. 564. Conquerwyr drwy gariad
Mae Iesu yn fyw. O arglwydd Iesu gadi'r geiriau hyn at seinion yn Clistia wrth i ni am adael ath di, a llenwi a gorfoledd dy gariad, ac a nerth yr ysbryd glân i gyhoeddi'r newydd syrdanol hwn yn llawen mewn gair a gweithred. A boed i dangnefedd Duw sydd i'w chlaw pob deall, gadwyn calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu'n harglwydd, heddiw hyd byth. Amen.